Lo, lasi pini ladak Dendaghat kecharli ahem along mate pathu aklam along nelitum Korkanthi Havar Amei rong asar, arong tin pen kevang rong asar do-an pen nelitum ladak jitu la eri alangtum mata chophalo, lasi nelitum kepha alamthe ke lapu helo, nelitum kemang aputhak nangpachunpipe aputhak alamsi nelitum ta ningje nangkokpo. Lasi nelitum saru sarhang pen kachesong, ningkan throksi nangchesongdet pen along along a-meeting alangli sar Tuliram Ronghang nangkachechak aputhak alamthe alangli ke nangpachunpipedet ajoine nelitum pini ke mane laso alamthe kekroidunde alamthe nelitum chepaklang nangkokpo. Athema nelitum kemang ke eri Traditional Village Development Council si nelitum kemang. Laso aputhak nelitum kemang alam aputhak abang nangpachunpipedet. Lasi non alanglitum abang ke VDC si nangpachunpi asonsi alanglitum nangpaklang. Lasi nelitum saru sarhang pen nelitum kekroi un-e. Laso aputhak alam abang ke nelitum ke la nelitum kemang alam abangsi nangpachunpivek nangji. Jongsi nangpachunpipe lapu tangte nelitum ta All Karbi Anglong rong asar do-an pen sitame nelitum dak council along gheroi ta do nangkokji. Lasi nelitum sulu sodak pen ta chesongpon nangkokji. Lasi mo laso kachesong ahut nelitum aphan pini akapasiksak do, kapadikdar do lapu ta nangtum council ahin pen nangtum ane eri dai che-en nangji. Lasi nelitum la-ansi pini ladak Aro Amei ahin pen nangpaklangdun-iklo, lasi cheparaipon-ikdetlo. Ya, aphrangsi pini nelitum dak Karbi Rong Asar Amei, Korkanthi Havar Amei ahin pen nangtum pherangke aphan nangpha alamthe aphrangsi nangtum aphan kardom pajirlo. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei, Korkanthi Havar Amei kepha-i nangkok alamthe abang lahenlo. Nelitum Karbi Anglong labangso ningkan throksi kachesong, Traditional Village Council nangji pu nelitum ningkan throksi kachesong. Labangso kachesong along pini penang an nangkele thu apor an abang ke itum kedamtang akhei Elwin Teron atum pen, ba CEM atum pen, rong asar atum pen chingvai chingsailo, Traditional Village Council abang ke nangpachunpipo pu lamchak along along nangchechaklo. Kedamtang Kolong Komaji along ta nangchechaklo, lapen kedamtang ha Vothatlangso along ta chechaklo, sitame pini angthek chelongthu, tumi tumi dekhat nelitum chelongthu angthek abang ke, halabangso kachechak alamthe abang ke alangli abang pini papraidak. Kepapraidak alamthe abang lahelo je, hadak nelitum aphan laso nangchechakbom ahut abang ke, Elwin Teron sir atum pen chingvaisi, nangtum kemang ahormu pachunlonang pusi drafting committee ta nangselam pilo, lapen block along ta, along along block anta verify nangkuri pilo, kolom ma kachok aling nangtum tebokhet tebokhet arong pen, laso arong pen le ECC Village Council cheseng oi pu latum nangpenkhat-etlo. Ta nangpenkhat-et pen aphi non keklangthu abang ke, tumi tumi dekhat keklangthu abang ke, dak nelitum ketheklong abang ke, laso kepaklangthu abang ke ladak abang ke VDC pusi ako puthot paklangthurong. Lasi nelitum kemang abang ke VDC pulote aphrang ta kroikre tanglo. VDC pulote lake general. Athe kadokave la Karbi Anglong pu alam kali, kadokave la Assam along monit kedo-an tame dak abang ke nangkelongdunji ajakong dokokpo. Pu ajoine si nelitum ahin pen kroi un-e. Nelitum ahin pen kroikre pusi nelitum ke batai batai ta alangtum aphan pen nelitum chesongbomlo. Lasi lamchak nangpidet pen aphi pini an VDC klangrong abang ke nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen abang ke kechedon un-e. Lasi labangso kechedon un-e pu pena pena dik angbong akehai CEM Tuliram Ronghang labangso alamthe abang chi-withdraw vek nangji pusi nelitum ke pudak la pini abang ke. Lasi VDC, kedamtang VDC apot jongsi pachundet pulo tangte la Traditional Village Council si pachunpipo tita akaprek asai, mate akaprek angdeng chesongponji masi nelitum kengkam si chonangkokpo.